propriété, soit U et V, deux fonctions définies et dérivables sur un intervalle I. Dans ce cas-là, la fonction U plus V est dérivable également sur l'intervalle I. Et nous avons la formule suivante, donc U plus V', c'est égal à U' plus V'. C'est-à-dire, pour tout réel x de I, l'image de x par la dérivée de U plus V, c'est égal à l'image de x par la dérivée de U, plus l'image de x par la dérivée de V. De manière plus simple, ça veut dire que la dérivée d'une somme est égale à la somme des dérivées. Exemple. Prenons la fonction f définie sur l'ensemble des réels R par f de x égale x carré plus x au cube. Calculer f' de x. Tout d'abord, nous pouvons dire que la fonction f est dérivable également sur R, car c'est une somme de deux fonctions dérivables sur R. La fonction carré et la fonction cube. Donc nous pouvons calculer f' de x. Alors, pour dériver cette fonction somme, nous allons dériver chacun des termes, car la dérivée d'une somme, c'est égal à la somme des dérivées. Commençons par le premier terme x carré. Sa dérivée, c'est 2x, d'après le tableau qu'il faut connaître par cœur que nous avons vu dans la vidéo précédente. Ensuite, dérivons le deuxième terme. La dérivée de x au cube, c'est 3x carré, toujours d'après ce même tableau. Et donc, nous en déduisons que la dérivée de la fonction f, c'est la fonction f' définie par 2x plus 3x carré. Deuxième exemple, soit g, la fonction définie sur l'ensemble des réels R, par g de x égale x puissance 4 plus x plus 7. Calculer g' de x. Tout d'abord, la fonction g est dérivable sur R, car c'est une somme de trois fonctions dérivables sur R. La fonction x puissance 4, la fonction x et la fonction constante 7. Donc nous pouvons calculer g' de x. Je sais que la dérivée d'une somme, c'est la somme des dérivées, donc il va falloir dériver chacun des termes. La dérivée de x puissance 4, c'est 4x au cube. La dérivée de x, c'est 1. Et la dérivée de 7, le troisième terme de la somme, c'est 0. Donc nous pouvons en déduire que la dérivée de la fonction g, c'est 4x au cube plus 1 plus 0, c'est-à-dire 4x au cube plus 1. Propriété. Soit U, une fonction définie et dérivable sur un intervalle I, et K, un réel. Dans ce cas-là, la fonction K fois U est dérivable également sur l'intervalle I. Et nous avons la formule suivante. Donc la dérivée de k fois u, c'est égal à k fois la dérivée de u. C'est-à-dire, pour tout réel x de l'intervalle i, l'image de x par la dérivée de ku, c'est égal à k fois l'image de x par la dérivée de u. Donc, quand on dérive le produit d'un réel par une fonction, on ne touche pas au réel, on dérive seulement la fonction qui est derrière. Exemple, soit f, la fonction définie sur l'ensemble des réels R, par f de x égale 7 fois x puissance 5. Calculer f' de x. Tout d'abord, nous pouvons dire que la fonction f est dérivable sur R, car c'est le produit d'un réel par une fonction dérivable sur R, la fonction x puissance 5. Calculons f' de x. La fonction f est le produit d'un réel par une fonction. Donc pour dériver ceci, on ne touche pas au réel, donc on garde le 7, mais on va dériver seulement la fonction qui est derrière. Or la dérivée de x puissance 5, c'est 5 fois x puissance 4, donc la dérivée de 7 fois x puissance 5, ça va être 7 fois 5 fois x puissance 4, c'est-à-dire 35 fois x puissance 4. Deuxième exemple. Soit g, la fonction définie sur l'ensemble des réels R, par g de x égale moins 3x. Calculer g' de x. La fonction g est dérivable sur R, car c'est le produit d'un réel par une fonction dérivable sur R.
Donc g' de x, c'est égal. Alors, pour dériver ce produit, on ne touche pas à la constante ici, moins 3. On dérive seulement la fonction qui est derrière. Or, la dérivée de x, c'est 1. Donc la dérivée de moins 3 fois x, d'après cette formule, c'est moins 3 fois 1. C'est-à-dire moins 3.